Lamsogo haini hai ani tinini kwtal video o joto nai tongnai Tripura hasteni rangchakni khapni joto takhuk tei bukhuk chwngno. Hinkhe norok ani video no first to last skip khlaiwi nai tongjadi. Hinkhe khapni takhuk tei bukhuk chwng, masing jora ba norokni thaini o kisa video rok coat chumjak tei thupi rok khumjak kheno ma khlaikha. Hinkhe khapni takhuk tei bukhuk chwng, tini obo hwnkha khe swngcharni kok, khapni takhuk tei bukhuk chwng. Chwng nai naidi, khapni takhuk tei bukhuk chwng, tini obono ang norokno sanai. O swngcharni kok nang ya. O swngcharni kok nangya salaimano khibidi. Abotwi salaima bai bororok Kaitorni lamani pherwi thangrwrwgo. Hinkhe khapni takhuk tei bukhuk chwng, chwng bororok o swngcharo tongwi nai tamo? Chwng podre pod, chwng jatre jat, chwng Kaitorni noktharogo, chwng Kaitorni bwskango, chwng jatre jat podre pod chwng salaio. Hinkhe khapni takhuk tei bukhuk chwng, chwng abo hai kok samarokno chwng ma khibinai. Chwng nangyani soyani kok salaimarokno chwng ma khibinai. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, abo hai kokrok baksa khwnatokjaknai tongo, baksa khwnatokjakya tongo. Kahini bagwino chwng abo hai jahate nangyani soyani kok salaimarok chwng totally abo chwng delete, chwng abo hai kokrokno batil ma khlainai, chwng ma khibinai. Chwng tamo Kaitor nono tamo naiba, Kaitor nono tamo dagi, nwng ani mungno siming se suridi, nwng ani kothoma kahamno siming se nwng sadi, ani kothoma kahamno siming se nwng yachakdi hwnwi sao. Kahini bagwino chwng oro tamo o swngcharni kokrokno chwng haino ereng ereng chwng haino nangyani soyani chwng salaiyawi tamo chwng abono totally chwng khibi ma rwnai. Abotwi salaiyawi tamo abotwi salaima bai bororok Kaitorni lamani pherwi thangrwgo. Chwng abo hai kwbangma kok chaya salaimarok, chwng kwbangma kok banglaimarok, chwng kwbangma huna hanai motharogo salaimarok. Tamo chwng abo hairokni bisingtwi tamo Kaitorni lamani pherwi thangrwrwkma nugo. Tei khapni takhuk tei bukhuk chwng. Hinkhe tabuk nwng nini mothao nwng bororokno mankha hwnkhe nwng nini mothao nwng tamo bororokno nwng kaham khe da tonai Kaitorni kok bai, nakhe nwng podre pod henang penang sawi de nwng borokno Kaitorni lamani nwng pherwi rohornai. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, nwng abo hai kok sawi nai, nwng bororokno kwbangma lama kororwi rohormani abo nini se chaya wngnai, nwng se majra manjaknai. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, tini nwng abono mothao nwng kaham khe ma uansuknai, nwng kaham khe samung ma tangnai, nwng kaham khe samung ma khlainai mothani bagwi, mothani bagwi nwng kaham khe nwng mothano naikolnai wngna nangnai, nwng mothano twi dului chanai kwrwng wngna nangnai, mothani bororokno phwrwngwi twlangnani kwrwng wngna nangnai, nwng Kaitorni thani-o chukjak borok khe nwng bachana nangnai. Khapni takhuk tei bukhuk chwng, bigra thwng, gwnang thwng, lekha pora tong thwng, kwrwi thwng, chwng mothao okra borok wngwi chwng tongkha khe chwng kwrak khe chwng mothani samungno kaham khe chwng phunugwi chwng twlangna nangnai, phwrwngwi twlangna nangnai. Hakhe se next generation ni chwrairok kha sinai, rwngnai. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, abono chwng naidi, chwng tini first di chwng buma buphani wngwi achaiwi phaikha hwnkhe swngcharo buma buphani chwng tamo man first? Chwng buma buphani thani-o chwng first tamo man? Khe abo wngkha chwng kaisa hamjakmung mano. Chini buma buphani hamjakmung mano. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, haini bagwino chwngbo Kaitorni hamjakmung chwng manwi tongo. Khe chwng o hamjakmungno chwng sawi mana nangnai, chwng sina nangnai. Khe khapni takhuk tei bukhuk chwng, tini norok jodi saino o kokno norok Buchikha hwnkhe norokni mothano kaham khlaidi. Chwng mothano kaham ma khlainai, chwng mothani borokno ma chapnai, chwng ma twidulnai, khapni takhuk bukhuksong. Obo se kok thaisa thainwi norokni bwskango Kaitorni kokrokno samani chaya tongkha ba nakardi, chamani tei khe norok support khlaidi, Kaitor bo norokno hamari khlainai, ano bo hamari khlai tong. Aswkno hambai.